Ehón zulumor akéri kenarar mazé foóñsi giyé goi de hísabe kessú koumor de asé elómdaror namor de asé ki nam hoó, héilla koumor háin ókkol nizor gaththíre de asé gul gorí de asé, baár decór mazé zaiyaré, baár decór mazé zaiyaré cánti hásil goríya elómdar ókkolor kessú hálotor uore hotá hoiyúm buliyaré onoráre acá gorá zar. Honókkan golot failé añár Ruáingga koumor bái boináin maf gorí diba buliyaré acá gorá zar. Aziya óilde 29 tarík, 7 mac, 2025. Tóile aiyó báiye ki hoitó saádde, ekká gorí fúni sai. Yián te ekkán vidiyo kilífor mazé ya, vidiyo kilífor mazé asé ki nam hoó, zibá Doktor Taher hoóra. Doktor Taher loiyaré ar uggúa bái loiyaré de asé kessú intarviu goillé de ya. Duniyar hál haliyotor mazé. Hé silsilar mazé kessú onoráre de asé elómdaror hákikot onoráre zanai diyum buliyaré acá gorír. Te ehón hotár tarár purógaramor mazé Doktor Taheror adde ar uggúa báiyor purógaramor mazé Doktor Taher báiye hoódde ze zeçé fa héçe zogói, ze zeçé fa héçe zogói. Saiyó ya. Ekkán bála zagar nam dóriyaré hoór, ze zeçé fa héçe hoódde zogói. Aññí ekkán sual gorídde, añár elómdar bái loiyaré manúic aikká for buli hoór, eçé fonná tonná dui tin zagat foijjé en hoór, fonná tonná foráiyo buli hoór. Tóile aññí ekkán Doktor Taher sáfottí aró elómdar bái aindótti de asé, aññí ekkán sual gorídde ki buli hoilé, ó mor bái ain, onorá bafmar hamani háiyaré, yá bái boináindor hamani háiyaré, yá faijja aijjar hamani háiyaré, onorá de fonná de foillá. Fori baade zar zar gaththí tete gul goríyaré, nize duk gorí gaththí bandíleo baindó, koumoré mariyaré gaththí bandíleo baindó, zettí ettí gaththí gul goríyaré onorá cántir decór mazé cánti hásil goríbolla duré duré giyógoi. Ehón onorá cántit fori giyógoi. Koumor ki hálot? Koum hoddúr tobá borbadi de híyan onorá dekór. Yar baade yó onorá koumoré taniyaré tulí noloórar. Kiyólla nizor mouka zehón hásil ói giyé goi, nizor kamiyabi, nizor de asé cánti zettót hásil ói giyé goi, onorá elómdar ókkole ar de asé nizor koumolla sukór faní nofusór, nizor koumolla sukór faní nofélor, nizor koumor sukór faníre bonno gorór. Tóile iín onorár zimmadari accíl ki no accíl de? Elóm foré de bana nizor gaththí gul goríbolla noóto. Elóm foré de nizor de asé ki hoó fuzíyan falibólla noóto. Fura koumoré bukot bazái loiyaré, fura koumor de asé hádem boniyaré, fura koumor de asé hédmotgar boniyaré, de asé ki nam hoó, koumor bútore tákon, koumor fúañti tákon, koumor duk dorótore nizor uore hañdót lon, koumor hál haliyótore saásita gorón, koumor de asé zai zulúmore de asé ki nam hoó, gair koumottí difá gorón, yián na elómdaror zimmadari mor bái ain. Tóile añár bái Doktor Taher sábore aññí yián hoitó saidde, ehón añára keéngorí onorár dóilla de asé gaththí gul gorí dáiyum moi. Añára tó akéri kenarat fori giyí goi. Tó añára hodún akéri kenarat fori giyí goi de manúic, onorá hoórir añáráre, ze zikká fañikká dogói, ze zikká fañikká dogói, yá añárattú hañi maribár bolodda nái. Ná gaat rotbol asé, ná hádde asé uggúa hañi mariyaré, de asé ki nam hoó, hóssa goríbolla uggúa thiañ asé. Tó thiañ yó nái de óile, manúic ín rotbol ó hótom ói giyói de óile, tó ela manúic ínoré onorá hoórir, onorá de lainot ói giyógoi. Zedún elómdar bái ain baár decót asó, koumor elómdar bái ain, koumor mufakkirin bái ain, koumoré demak do, koumoré suk do, koumoré de asé ki nam hoó, basai lo mor bái ain. Allaye nodóribo né onoráre? Ehón koum to fúñçot bazi giyé goi. E koumoré basai loonnán onorár uore foroz ain no né? Tóile onorá kamiyab ói giyó goi bóliyaré, onorá cánti hásil gorí faijjó bóliyaré, onorá koumoré fithi táile gom óibo né ze? Onorár gaththí onorá zehón gul gorí félaiyó, ehón koumoré hoódde ze zikká fán kiyá zagói, kile zaita goi. Onorá elóm foijjó de óile, thiañ foicá yó gaththí gul gorí faijjó de óile, onorá no zai faijjó. Te koumottú elómo nái de óile, koumottú thiañ foicá nái de óile, koum de asé zulumotó akéri kenarat fori giyé goi de óile, tóile e koum ibá hañ maribár, á goríbar zugán asé né ze? Doktor Taher sábore hoó zade ziya, onorá zedún Ruáingga koumor elómdar ókkol, doktor ókkol asó, onorá nizor koumolla buli sukór faní félo, lour fúça félo, gamor fúça félo, koumoré basai loibolla buli onorá janmal kurbani goró, koumor difá goró, báiyain. Koumor difá gorónnan elómdaror zimmadari. Koumor difá gorónnan elómdaror uore wajib. Kiyólla elómdare zeddur deké, elómdare zeddur gorí fare, be elómdare heddur gorí no fare báiyain. Tóile bidiyo kilip fánor mazé one becá beci hotá hoóide dehá zar. Jazakallah hair. Lekin nizor koumolla buliyaré, nizor dórmolla buliyaré, nizor wotónolla buliyaré, nizor wotónot goliyaré, nizor de asé fiyara wotón Arkanot goliyaré, onorá elómdar ókkol de asé beggúne ham gorónnan onorár uore foroz ain, onorár uore zimmadari. Kiyólla koumor de asé ki nam hoó súani óilde koumor elómdar. Koume súan sára de asé ekkán, zodi saman ekkán de asé ki nam hoó, doijjar mazé solodde óile, súan sára óile yián bála ói zagói. To koumor súani óilde, koumor dráibar óilde, koumor keften óilde, koumor elómdar. To elómdare zodi de asé dec bidecót zaiyaré, dece bidece zaiyaré zodi luwai tákde óile, dece bidece zaiyaré zodi de asé ki nam hoó izzot, de asé cánti hásil goríyaré boóri de óile, koum híba bála ói no zaibo né ze? Kiyólla súan sára kesti híyan no solibó, súan sára zaáñs híyan no solibó, mor báiyain, bála ói zaibó goi. Tohón tolla buliyaré zedún añára doktor Taher bái, ar lóti loiyaré, aró zedún elómdar asó, koumor dini duniyai elóm, dini elóm, zeto dhilla elómdar asó báiyain, onorá koumor de asé ki nam hoó, samban dhufi zaibo erot óiye mor báiyain, koumor de asé hámaha súani bono, koumor dráibar bono mor báiyain, iín de asé ki nam hoó, añára tin dhil ói duwa. Hoóde fañçáiye bot boçár, hoóde boóne bot boçár, hoóde fañçá señçóiyo no fúner. Ada bana de asé yián no ówa, elómdar mani, e de asé ki nam hoó leidari aññí loiyum, thiañr buñda aññí loiyum, baade faite tabbe goríyum, yián no to, iín bicí niroc maincór ham. Bolazuri leidar kolon, bolazuri de asé thiañr buñda, de asé koumottí mariyaré thiañr buñda ola bonon, baade faite tabbe goron, iín insánor ham no báiyain. Iín bicí niroc maincór ham, bicí nahál komzur, obuz maincór ham. Maincé sét feler de no ni? Ruáingga koumor elómdaroré sét feler, sét feler. Kiyólla? Niroc ham dóri boriye. Elóm mani bicí uñca. Elóme duniyaré foór goré, elóme koumoré izzot ola bana, elóme koumoré de asé ki nam hoó, cántit foóñsa, elóme de asé koumor de asé ki nam hoó, yare koumor de asé ki nam hoó, cúndororé, koumor de asé ki nam hoó, koumoré cúndor goré, koumoré izzot ola bana, elóme, elómor zoriya becá beci de asé kamiyabi asé mor báiyain, elómor zoriya duniyar kamiyabi yó, akérotor kamiyabi yó mor báiyain, elómor zoriya duniyar torki yó, akérotor torki yó mor báiyain. Tóile aijja añárar elómdar ókkol de asé ki nam hoó, nozoriya hóra fúnor zoriya, añárar buz, obuz ónor zoriya, añára ki dóri felaiyí? Keéngorí koumoré mariyaré thiañr buñda ola óiyum, keéngorí de asé ki nam hoó, begairoti leidar boniyum, keéngorí faite de asé Mog Bormar terroristor tabbe boniyum. Ó mor báiyain, iín no, iínottí toba goró, elómdar báiyain, iínottí toba goró. Ehón saiddiya nozoriya beggín héndilla. Aññí leidar, aññí leidar, tuáñre maincé no saá, tuñí kiyólla leidar, leidar gorór hán na? Tuñí keéngorí koumoré mariyaré háiyaré de asé ki nam hoó, eéngorí koumoré de jenosaid gorór, zulúm gorór hán na? Tuáñr thiañ híin loi, koumoré mari háiye de thiañ híin loi, tuñí koboror mazé cánti faiba né? Kiyamotor mazé Allar dórattí basi faribá né? Jahannam haça no foribó haram thiañ híin loi? Tóile tuñí de asé eéngorí kaferor sáçe zaiyaré, Mog Bormar terroristor sáçe zaiyaré, nizor koumoré zulúm kiyólla gorór? Tuñí de asé zalemor, de asé ducmonor sáçe mazé kiyólla giyó goi? Tuñí uggúa elómdar manúic, bála manúic. Te tuñí demak asé de manúic, elóm asé de manúic, tuáñttú suk asé de manúic, tuñí buzónor manúic, baade yó tuñí ducmonor sáçe mazé kiyólla giyó goi? Iín tó bicí niroc ham. Uggwá elómdor manúic, uggwá demak ola manúic, suk ola manúic, endilla uggwá manúic zodi ducmonor sáñçor mazé zadde óile, ducmonor sáñçor mazé tar zindigi haçai féladde óile, ducmonor sáñçor mazé tákiyaré nizor koumoré zulum goredde óile, manúic íbaré elómdar hoó zaibo né ze? Manúic íbaré akolmon hoó zaibo né ze? Manúic íbaré insán hoó zaibo né ze? Tóile héndilla bola zuri zodi, aññí lidar, aññí lidar, zendilla ehón fathi banara belgol ói giyé goi, te fathi bana mar ói giyé goi. Yí fathi banadde no, koumoré entecár goríyaré, koumoré hoñcori diyaré, dóngco gorí féladde ze. Kiyólla koum bekuf rói giyé goi, koume uggwá elómdar hén hoilé mottor beci de asé tuli rakíba. Tarfore kiyólla koumottú elóm nái, elóm nái de hísabe uggwá elómdar hén hoilé koume izzot goré. Mogor elómdar híbaye koum híbaré ki gorér? Gaththí bóri loi zubala banaiyaré híbaré de asé ki nam, hosarar gaththí banai, ammái fung banaiyaré de asé ki gorér? Dóngco gorí féler. Hosarar gaththít bóriyaré híbaré hálak gorí féler koum híbaré. Honnúaye? Ó elómdar ubaye. Tohón tola buli mor báiyain, añárar elómdaror sóic fíkira beci golotor mazé. Doktor Taher sáb, onora ijtimai fíkira goró, ijtimai báfo, ijtimai nozoriyar mazé aiyó, koumor bála nozoriyar mazé aiyó, mor báiyain. Onora ebbe itta feçolla buli edúkkun elóm fora forer né ze? Duwá uggwá fuzi falibolla buli edúkkun elóm fora forer né ze? Téntolla onora elóm foijjó de hín onolla no. Onor din Islamolla, onor dórmolla, onor hókolla, onor koumolla. Elóm no foré de, hítara fuzi yián beci cúndor gorí falodde no ni, tuañ goródde no ni, mor báiyain. Toi elóm mani hámaha nizolla no, añáre tonká denne, añáre beton denne, añáre tolob denne, aññí ende fúzi no fonná, hén hoiyaré gomra fíkira goríyaré, zodi koumoré mari háibolla kiyal goijjó de óile, bola zuri de asé ki nam hoó, becorom lidar bointo saódde óile, honó toma kamiyab ói no faribá mor báiyain. Tohón tola mor báiyain, ijtimai nozoriya goró, ijtimai fíkira goró, ijtimai báfar mazé aiyó mor báiyain, bout zon gorí, ziyán añára ham gorí, híyanor mazé añárar kamiyabi asé de. Téntolla buli añára solla sulukir mazé, ham doridir mazé aiyí mor báiyain, añára enfarazi ham no gorí. Aññí lidar, añár thiañr bunda, aññí tabbe, ei tinnán jinis añárattú háram gorí fela foribó. Tabbegiri, lidargiri, háram thiañr bunda. Ei tinnán cizottú zodi añára háram gorí faijjí de óile, toi añárar kamiyabir rasta kúlibo de, Allaye dibo de. Hotá buzó né ze mor báiyain? Toi aññí acá gorí de añár elómdar báiyain, onora añár hotágin fúniyaré, aññí uggwá nahál komzur gunágar manúic, lekin añár koum hótom ói zargói de dekír, akéri kenarat foóñsi giyé gói de dekír. Kiyólla? Onora elómdaror báfa golot nozoriya, elómdaror buzá golot nozoriya, elómdaror buzá golot ki ze? Thiañr bundalla lalsi onorattú, lidarilla beci lalsi, fathi banaiyaré, koumoré bekuf banaiyaré, mari hónor mazé onorar beci lalsi, tabbegirir mazé onorar beca beci lalsi, síba mata no buziyaré, de asé ki nam hoó, ducmonor sáidor mazé zaiyaré, nizor koumoré dóngco gorar mazé onora bout age. Tohón tola buli iín beggín golot, beggín golot. Iínottú tubu ilallah goríyaré, toba astakfar goríyaré, nizor koumor jomhuror mazé tákiyaré, nizor koumor nozoriyar uore, nizor koumor de asé ki nam hoó, ijtimai koulor uore onora ham goríba buliyaré acá gora zar. Jazakallah khair.